Zimiksho amang saklāk kahaiya aja Mission Day, Tangkhul Baptist Church Mumbai wui Mission Day, On Mission with Christ kaji hina aja zimikshowui theme sālaga, hili rāzang kahaiya church wui leikashiya home missionary bing kala families, kala deacon board, choir bing, kala khangatei khararnao leaders bing rāzangserda khalei, kala aja zimiksho hiwui online service li rāzangda khaleiya, apam ngatei ngateida leida khaleiya leikashiya church member saikorali Khristawui mingli ringkaphā salam sādalei. Kala zimiksho hiwui sokhami hi saikorali tāshungmiranu kaji hi reikapta hāngngaidalei. Aja zimikshowui program hi Bible pam akha eina ngasoda haophoksa. Ithumna Romans chapter 10 verse 15 kapāli hithāda samphanga. Kala pao phungmibing machihoakha kathāda hashokrakhala? Hithāda kapihaidalei, paokaphā khuikaphungabingwui kharā chi teokha matakhak hailei, teokha matakhak hailei. Ithumna English li kapāli, "How beautiful are the feet of those who bring the good news," kaji hi Bible li ngararik eina kapihaidalei. Ithumli aja zimiksho, Varivarana khuirāmida khalei zimikshona. Ithum sāpaiakha church samphanglaga, saikora rāngarumlaga, atam hi samphangkhavai sā kajina kha atam hina masāpaithuda, aja thāda rākapaibing, thāda hili rāzanglaga church katongawui leikashi seihā rāngarummidalei. Ithum shimeikhala athumli masot khami, khararchan, laa, kala seihā sākhangarum atamla samphanghaira. Hili marāzangrarmada khaleiya church member saikoranala athumwui vang matailāk eina zimiksho atam hili seihā kasāli phaningungmilu, kala katommilu kaji hi hāngsang khangaina. Online sāhaoda, hithāda kashok kazang hi kateokha inconvenience leihaoda, inala thāda aja thanmida khalei hiwui khikha sāda tanja khuilaga ishiwui home missionaries bingli leikashi kala katom khamiwui tui sāda, seihā to, khon sāda, inala shimeikha hāngngai. Ishi deacon bingnala, wui mathun einala thāda hāngsangngaidalei. Varivarana atam atamli ithumli mavātlākla, Varivarana reilāk eina kapangkhui kahaiya, semping kahaiya, chichimi kahaiya, awui design chiwui alungli, atam atamli ithumli thāda khuirāmida khaleiya. Aja ithumli home missionary ithumwui ngachaili senior sāmeithui kaja, Chihān Meiphot kala family vang ithum kachangkhat masotmingai, ningshi kachangkhat Varivarana awui mathuklāk kahaiya tui, Varivarawui kharinga tui hi mathingrik eina awui wuklung ningpamli sangmi kahai, gospel chi tharchari eina a man of mission da Varivarana kapangkhuilaga ithumwui mangāli aja khuirāmida church wui ot rut hili panglāk eina behind the scene ithumna kathei makathei chilila, ana awui ot chi machithaklākla, mangasāmlākla, thāda aja rāshungda sārāmida khalei hi kachangkhat ningshi, ajakum tarākha eina class haoda, ajakum lockdown alunglila ithum mission ot hi ngasām kahai, thākahai maleilākla sākapai area katonga chi thāda missionaries bing hina sāmida church wui ot mangā khikha mangasāmhaimana, teosang kahaila maleimana, shisang kahaila maleimana. Ngaraichaina Lemmi kala Prevu, ningshi kachangkhatta, ishi tang mira rodila, ani preikaharniwui presence chi, ot thāda sākapai katonga chili, preaching mang maningla, ministry apong ngatei ngateida, khangachonwui, kakazābingli, kala khangung khangkavāli, katongali ngarumlaga sākhami kaji chi, kachangkhatta tangnaobingna church member na ringphāya kaji chi hāngsangngai. Chieina leikashiya Songkachan, hinala Varivarali khangachee kala Varivarali misang kahai mirin chiwui alungli kazak kasā saikorali awui gospel chi phungzakda a man of gospel stature, thāda awui azak, awui akhon, awui laa, kala awui kazak saikorali missionary na kaji hi thāda khayākalāk eina zatda khalei hi kachangkhatta ithum katonga church tongawui vang hi ringkaphā ithum saikorawui khayāna, kala hi ithumwui lanna, kala hi ithumwui church wui masterpiece avālāka kaji hi hāngsangngaina. Ithum atam hila thāda kateokha khikha sāhaokida kasāngkhala matuingai kajina, kha hiyan shi tanghaora. Ithumwui khokharum hi thāda zattāra. Ajawui thanmi hi apam zingkhai ina sāmida lei. Haokaphok seihā hi ina sāmira. Kala khokharum laa hi, kala worship hi ishiwui leikashiya choir bingna rāthanmira. Chiwui thili kaship pao, report hi ishiwui missionaries bingna atam hi mathang mathang rākhuimira. Chiwui thili prayer for missionaries, missionaries bingli seihā sākhami hi ithumwui leikashiya pastor Yaokahomana atam chi rākhuimira. Chiwui thili masot laa akha leida lei. Masot laa hi church choir na sāmira. Chiwui thili ajawui kharinga chānpao hi ithumwui leikashiya Yaokahoma Reverend Cleaver Lunglengna atam chi khuimira. Chieina khangachang seihā hi ana phonda khuimihaora. Ina service hi mathangda zaktā khavai seihā sāki. Zimiksho hi khuikharā khamiya ithumli kasā Akhava Proho Varivara, nawui mingli ningshi kachangkhat kho. Zimiksho hi nana rilāk eina ngarānhai kasā zimikshona. Ithum masamphangrarthuda Proho kathāda sānikhala da machuksai. Kha nana nawui apong eina hithāda aja hili rāsamphangda khaleiya, Yaokahomawui shim hili rāzangda khaleiya kathānabing saikora, kala online li rāzangda khaleiya saikora, Proho sokhami atam sālākda lei. Proho program hi napāngli horsangda lei. Proho, nana mi avāva wuklung ningpam rāsāzamida, Proho ithumwui matuili, ithumwui masot laali, nawui kharinga chānpao hāngshokli, Proho Vare nawui divine joy, ringkaphā chingri kahai chi rāsungmida, Proho Varivara ithum akha eina akha nawui mingli celebrate kasā atam sāngasakmilu. Mission celebration na. Ithum khayui kachungkha samphanghaira kho. Zingkum sharangkha nana thanrāmida, atam atamwui lungli rānana ngarumsangmida, Proho, hi nawui otna, nawui otna. Proho, nawui heart ithumli haikhami vang ningshi. Proho, aja ithum nawui mingli, Proho, nawui mission, church mission, nawui wungram hili, sākakā hili, ithumlila rāna hokhuimida, Proho, ichichāwui role na sākathei kateo kaji nana ithumli sāngasakda, Proho, chiwui privilege samphang khangasakwui vang nawui mingli kachangkhat ningshiya. Matailāk eina aja, Proho, ishiwui ngachaili church wui lungli home missionary sāmida khaleiya Chihān kala Lenmi kala Achan, ashi kathum mirinwui vang ningshi kachangkhat kho Varivara, nawui mingli tekmateimiranu. Kala nana mikahaiya responsibility hi, mission assignment chi ungkashunga avung sāranu kaji seihā kasāna. Program saikora hi napāngli horsanghaira, nana rāthanmida, Proho, nana chichimida, nawui apong chili ithum sākashok sāngasakmilu. Saikora ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu naming singda seihā kasāna. Online li rāzangda khaleiya nawui naongarā saikora vangla sokhami sāngasakmilu kaji hi Jishu naming singda nawui mingli khayui kala tekhamatei sāchingranu. Amen. Ara atam chi mathang mathang rākhuimihaolu. Ballad 347. 338. mirin atam singkhamiya Kasā Akhava Varivara chili rimeikapta ningkashi masot khayāmida leiya. Khayāshi khangayeiya yaokahoma church wui kathānabing, Deacon Board saikorali, TBCM wui Home Missionary wui mathun eina nathum saikorali kayākha aman kasaka zimiksho Mission Day ithumli ngarānkhami chiwui vang ningkashi masot saikora nathumli phongshokda leiya. Langmeida shimli pamda nganāda khalei, kala hili kaziplaga Varivarali masotmida khalei nathum saikorali Home Missionaries bingwui ringkaphā salām sāda leiya. Ithumli hiyākha aman sakta khuilaga nathumna encourage masot khami kala encourage sākhami saikora chi phaninglaga ningshiya. Ithum hi nathumwui miktāliya kala Varivarawui miktāliya matik chālāk kahaiya missionaries mangasāsāmara. Kha thālala nathumna hithāda appreciate sālāk eina katommida khalei saikora chi theilaga ningshishi haira. Mumbai City hili missionary akha sāda rākapam hi zingkum akha kachāng chishat ungpai haira. Hiwui alung hili ringkaphā ringkashi kachungkha samphanga. Saikora chi Varivarali masotmida leiya. Hiwui vang eina ithum manglārin saikorala mataikasang samphang ngasakda khaleina. Ithumna hithāda ministry sālaga, ithumna hithāda nathumli Varivarawui pao khamalan hi ithumwui pangshap eina maningmana. Kha leikashiya nathum saikorana katommida seihā sākhami manga eina ithum hithāda pingpanglāk eina zatkashapna, nathum saikorali ningshi kachangkhat haira kho kaji chi hāngluishitngaiya. Langmeida ithum mangāshong zatvākida khalei saikoralila pingpangmeida seihā sālaga katommiluishitlu kaji chila hāngsangluishitngaiya. Ithumli Varivarawui kharinga tuina hithāda hānghaiya. Ina 1 Corinthians chapter 12 verses 27 eina 28 chi pāshokmingaiya. 1 Corinthians chapter 12 verses 27, 28. Now you are Christ's body and individually members of it. Verse 28. And God has appointed in the church first apostles, second prophets, third teachers, then miracles, then gifts of healings, helps, administrations, various kinds of tongues da hili hāngmihaida leiya. Hili ithumli hāngda khaleiva khikhala jiakha, ithum saikora hi Khristawui sākaya akha sera, Khristawui members akha sera. Chithāda sāda members sāda khaleiwui alungli Varivarana kapangkhuihaida khalei hiya, kaikhaliva apostles, pao hāshok khavai, kaikhaliva ojā sākhavaiwui vang, kaikhaliva marān sākhavaiwui vang, kaikhaliva ngachonmi khavaiwui vang da Varivarana appoint sāser kahaina. Chieina home missionaries ithum hila Varivarana kapangkakhuina. Langmeida nathumlila Varivarana awui pao hāshok khavai nathumwui talent chieina Varivarana nathumli mikahai chi shichinlaga Varivarawui ming tekmatei khavai ngasakserda khaleina. Chieina leikashiyabing, aja nali mida khalei talent, ili mida khalei talent hi eina ithum ot sāngarumlaga Varivarawui ming tekmatei khavai ngasāngasaksa. Ithumwui khangazan chilila nathumna katommilu. Ithum nathumwui katom khami chi ningchāngshonna. Kala nathumna katommida khalei chila ningshi kachangkhatta. Ithum arui hina khanganaowa katang mangasāngasak haila, kha ithumli ringvākida khalei mirin pheikarlila katom theilāk eina kala shur theilāk eina langmeida ithumlila tamchitheimilaga zatvā khavai sāsa kaji chila hāngsangngaiya. Kala khanaowa sāda ithumli atam kachida nathumna seihā sāmida khalei, nathumna sinā lupā lan eina ngachonlaga ringngasakda khalei saikora chiwui vang ningshishi haira kho. Iwui mirinli thuikahai zingkumli nathumna ngachonmida, tacham taram eina iwui kathara shakzat langmeida iwui khaung khavāli nathumwui seihā kasā, nathumwui lan eina ngachonmi kahai chieina i tacham taram eina kala Varivarāli nganaimeida ringda leiya, saikorali ningshishi haira, Varivarāna makhavāda sokhami chi saikorali tāshungmiranu kaji hāngla ngasāmhaoga, ningshihaira. Mumbai City hili Tangkhul Baptist Church da phāshok khamiya ithumwui kharinga Varivarā chili kachungkha masotmida lei. Jishu Khristana kathili yuilaga ringkhalui zimiksho hili church na missionary ithumbingli leishilāk eina hithāda Mission Day da mayon khami hi theilaga ringphā kachangkhat da atam kasāngkha ithum pandemic hina unprecedented reason sālaga get together masāpaisai chilala, aja hithāda ringphālāk eina Khristana ringkhalui zimiksho ithumli Pastor ishiwui shim hili thanrāmilaga aman saklāk kahai, kakatom tui eina hāngmi kahai, seihā sak eina katommi kahai, apong kachungkha eina ithumli mathān ngasakda khalei, kala ithumli malung ping ngasakda khalei theilaga ningshi kachangkhat da, missionary bingwui vang mang machimana, kha church lingkā khami eina ngasoda Varivarāna leishilāk eina ministry kala mission haimi kahai hiwui lungli mathān tutu pai eina otram ngathā kahai kachivalila Varivarāwui sokhami tāshungmiranu, ningshi kachangkhat da kaji hi hāngluishitngaiya. Biblical concept of mission hi church na mathālāk eina leila, aja rāshungda missionary bingli ningkyao ngasak kahai, chot ngasak kahai maleilākla thanrā khami vang ningshi kachangkhat da. Atao Lemmi Khamrang, a hi Maichonwui einana, iwui aming Chihānngamei Phokhoiya, ina Shangshak Phunghonwui einana, kala atao Songachan Muinao, ana Ngaingawui einana, ishi kathum city hili aja rāshungda otram ngathā kharā, sheba sākharā lungli mirinwui katung kakā kachungkha leilāka, kathālala malung pinglāk eina otram ngathā khangasak hi church wui member bing, church wui kathāna matailāk eina ithumli ashee eina lokhui kahai Jishu Khristawui pangshap manga eina lāka chi shānkhui ngasaka. Missionary ithumbingna city hili khi ot sālākhala kaji ina teomeikha hāngra, kala ithumwui challenges ina ithum katongali hunakha hāngngaiya, atam khami vang kachangkhatta ningshiya. Mi kachungkhana home missionary city li kahai hi khiwui vang khala yang da phap matākhana leisāra, leida khaleila kachungkha shāya. Missionary ithumbingli city hili haida khaleiwui kakhalatta, ishi Mumbai wui context eina ithum 30 kilometers, 40 kilometers or more than that ithum apam ngatei ngatāda leingaroka. Chiwui lungli Mira Road eina Vasai, kala Kalina A eina B, Khar, kala others da teomeikha fellowship haimida khalei lungli yangsangmida khalei chi ithum home missionary bingwui ot ngarutna. Hiwui lungli Monday, Tuesday, Wednesday kala Friday hi ithum tangtangli hapta kachida fellowship leilākda lei. Ajakumwui eina haophokta ajakum rāshungda matailāk eina lockdown haophok thangwui eina zatkharā hiwui lungli fellowship li thanmi khavai, laa sāmi khavai, matuimi khavai tangda chotlāk eina ithum ngarānkhui. Mi kachungkha city wui eina ichicha ramli hanunghai atam chitharanla, Varena ithumli mahorhailākla thankhami manga chieina get together masāpaisālala Zoom eina ithumli Varena khangarumwui platform kala opportunity khamathā miya, chiwui vang ningshi kachangkhatta. Kala langmeida ithum thāda 24 hours chaos ngathor ngazin ngashun ngayā matheilākla, seihā sāngarum khavai opportunity samphanglā, langmeida Varewui kharinga tui shākhi sākhavai opportunity samphanglā, kakhanang kakazā leisālā, kala missionary ithumbingwui ngachonmi kashap darkar kasā leisālā, ithum thāda ngachang kachat maleilākla zatkhavai Varena ithumli apong shomilāka. Kazing kharo kaham matheila, pheiringkor zikrik kahai atam chitharanla, sālāk kahai atam chitharanla, kachot kachāng kachungkhawui lungli ithum ringkharā atamna ngavaiya thālala Varena leishilāk eina aja rāshungda awui kharinga tui hākashok matailāk eina awui ministry mission sāda khalei hili kakhanang kachot masamphangngasaklākmana, ringphā kachangkhatta. Kala ithum missionary bing mang machila church wui kathānna, pastor na thānlaga ringphālāk eina city hili pamkhangarumwui opportunity chi lockdown hiwui lunglila samphangngasaka. Chiwui vang Vareli kachungkha ningshi. Marakhaliva ngayā tingranu, ngathor thakranu, or ngasamkhuingailāk kahai atamli ranu, Thāda seihā sāngarumkhavai kakhanang kachot rākharā atam chitharan call sāngaroklaga ithum khaungkhavāla kachungkha ngavaiya, pingailāk kahai atamla kachungkha ngavaiya, phasāna darkar kasā kachot kachāng atamla kachungkha ngavaiya, thālala Varena aja rāshungda ithumwui phasā kala manglāli strengthen sāmichingda otram katha khangasakwui vang Vareli mataimeida masotmida lei. Church wui kathānabingwui sharuk kachungkha leilāka, members bingwui sharuk kachungkha zanglāka kaji hi shānkhui ngasaka. Ithum khalattawui mission kasā maningthuda, kha church lingkā khami eina ngasoda Varena leishilāk eina mission kala ministry haimi kahai hiwui lungli otram khangatha sheba kasā mapung phāmeikhavai da church wui ashangvana ngachonmiching kajiwui vangla ningkashi phongshokluishitda lei. Challenges ina teomeikha hāngga. Ajakum lockdown haophok tangwui eina aja rāshungda mikumo akha ngasāda city Mumbai hili chotlāk kahai kachungkha ngavai. Tara chāda masamkaphang, kashak kazā chāda masamkaphang, kala ayar khaungkhavā masākapai, naongarāli, ava avāngarāli kazāpaimeiya, 60 above years li kazāt hi manpaimeiya kaji kachungkha shāi. I ishi shimkhurli i yangsangraga, or i ayarli zatrakhala, Varewui otram ngathārakhala kaji hi apong kachungkha thāda challenge hi chithāda samphanga. Kha hiwui lungli Varena ngachonkhami manga eina shimkhurli ishāvala pamsai, nao khanilila, preivalila makazālāk ngasakmana. Thāda ina challenging sāmeikap kaji situation face akha kasā hi ithum katongli share sāngai. Either you step forward in faith to face the challenging situation of life as a leader in danger, or you recoil in fear, shuffling off your responsibility as a leader in any respective location you are placed to serve the Lord kaji hi iwui vang kasak kachungkha samphanga. Khiwuivang khala laga kashok kazang kachungkha masāpaimana, miwui shimli mavāpaimana, seihā vāsāngarumki kaji tharinglāk kahai atam ngasai, naoli manpaiya, avala kazāhao chida chotlāk kahai kachungkha samphanglāka. Kha avawui kakazāla phāsang sāka, nao khanilila aja rāshungda kakazā kakhanang leingasakmana. Chi challenge kahaka akhalāka da shānkhuiya. Kala Varewui kharinga tui shākhi kasā apong hi kathāda khuirāni khala yang kaji atam hila struggle sā kachungkha samphangpamma. Mi kayākha unghao, kayākha pamda lei, leikashi ngasotnao kachungkha shim hanungngai sālala hila stay back kasā kachungkha leipapamma, athumli phone eina phāngaroklaga ithum khararchan sāngarumma. I shim phara mamirarthura, kashak kazā zākhavai mangkhavai mangaringrarthura. Aja society na leishilāk eina mishokda khalei, yaoda khalei chila masamphangrarthura, kathāda sāsi khala kaji challenge kachungkha samphanglāka. Phone kasā eina akhana kazāya kaji hi lockdown hiwui lungli experience kachungkha samphanga. Thangkhali more than 100 calls kasāla samphanga. Thāda kachot kachāng hi akhawui lungli otram ngatha sālala, Varena leishilāk eina aja rāshungda thanrāmilāka kaji hi shitsanga. Chimang machila, ngasotnao kachungkha city hili rāpamma, future career phākhuikhavai vangda. Kha kachungkhana mirin spoil sāhailaga ungkahaila kachung leilākda leira. Khaleila leida lei kaji hi shitsanga. City hili Varena leishilāk eina Tangkhul Welfare Society da haimikahai, Tangkhul Baptist Church da haimikahai hiwui kathānabing, khararnaobingli ngashitlaga kapambing, kachot kachāng kachungkha masamkaphang thāda theikhuiya. Vareli nganailaga fellowship li rāching kajibing, church rāching kajibing, miwui ashangvali rāching kajibing, kachot kachāng kachungkha masamkaphang thāda theiya. Hila challenge akhana, wuklung ning mararlāk kahai mikumowui mirin hili, mikumowui otsak eina kathem thangkhamei eina yuikhuiki kaji hi challenge kahakana da shānkhuiya. Kha morei lungli ringda khalei mikumowui wuklung ning hi mathuk ngasaklaga Khristawuili khuiungki kaji hi seihā kasā, kala yaruiwui church ashangvawui seihā kasā eina katom khami manga maningla apong maleimana kaji hila shānkakhui lockdown hili samphanga. Kha Varewui lukhamashan leikashi manga chieina church la malingngasaka, mission la malingngasaka, aja rāshungda da thanrākhami hi kachangkhatta Vareli ningshi kachangkhatta Mission Day hi missionary bing vang mayonkhami maningla, kha Varena leishilāk eina zingkum hiwui lungli kashok kazang katongli yangsangmilaga mission ministry mapung phākhangasakwui vang Vareli masot khami zimikshona kaji hila shānkhui ngasaka. Chieina ara zatvāki kaji atam hiwui lungli cell group lila mibingli seihā sākhami visit kasā leiranu, ithumwui pao hākashok leiranu, kala ithum church li khangarum katongli mapung phāmeikharda zatvāluishit khavai, church ashangvawui seihā kasā katom khami, kala apong kachungkha eina ithum darkar sāda khalei hili, iwui mang machila, awui mang machila, ithum katonga zanglāka, Khristali khuisang kahai mi avava ngasāda kajiwui concept eina mindset eina zatvālaga, TBCM malingmei khavai sāsa, TBCM hi lungli Varena leishilāk eina haimi kahai mission and ministry expand sāranu, Varewui mingwui vang tekhamatei ngasāchingranu kaji hi, hunnakha nathum katongali seihā kasā ngasoda hāngsangngaiya, ningshilāk haira. Tangkhul Baptist Church Mumbai wui members kachivali ringkaphā salam hāngchiphunda lei. Ithumli kasā Akhava Varivara chili ningshiya, kala church wui kathānabingli hikathā atam phākhamataiya, sakkhamataiya atam hiwui vang ningshiya. Mission ot mangā kakhui hili, Varivarawui wungram, Varivarawui ngalei hi, kala awui mission hi kathāda reisang ngasaksi, kathāda haksang ngasaksi khala jiakha, hi missionary ithumwui ot mangā mang maningmana. Kha hi kathāda reisang ngasak, kathāda haksang ngasaksi khala jiakha, yarui kachiva shitkasangabing ithum saikorawui ot ngarut akhana. Chieina ot mangā hi kakhuili, nathumwui katom khami, nathumwui ngayur khami chi atam kachida darkar sālākda lei. Mission ot mangā kasā hili ringkaphā ringkashi, katung kakā, thāda ringkashi kakhanang, sikafa kachungkhala samphang papama. Kha samphangda khalei saikora hi Varivarawui ming chili ningshiya, awui ming tekhamatei sāranu. Ithumna sāda khalei hiwui alung hili, thāda missionary akha sāda hili pamlaga ot kasā hiwui alung hili malung kharingla kachungkha samphang papama. Kazatvākida khalei atambung hili ithum kathāda mathāmeida kathāda sāvākha, ringphākhamei, chuikhamei mirin kala Varivarali nganaikhamei mirin chili okthuira khala kaji thāda teomeikha share sāngaiya. Thāda malung ringlāk kahai kala Varivarawui wungram reikasang hili, thāda na iwui sharuk zanga kaji hi apong akha, kha hi kathālāk khala jilaga, ithum mi akha khanangda lei, mi akha sifuda lei, mi akha seihā kasā darkarda lei kaji mashitmeithui kaji ngasotnao china katheina. Mumbai apam hi hakhaokida mi kachungkha okathuiya apam ngasāthuihaokida missionaries bingna hi hi da matheirarmana. Kha mashitmeithui kaji ngasotnaobing china theilaga kasai kathum pamkahai atam chitharan, kasai kapamkahai atam chitharan, mipā chiwui vang kakhanang kachot ngasāthuihaowa. Kha khanangda khalei mipā chi, nana Vareshinao akha sāda, Tangkhulnao akha sāda, missionaries bingli, church wui khararnaobingli, ithum hili hithāhaira, seihā kasā darkar sāda lei da ithum hāngshok hāngzang sālaga free sālāk eina shimkhur thāda pamkhangarok atam chitharan, ithumwui kharing kharakli thāda ringphāmei kala matailāk eina Varivarawui wungram reisangmeira. Matailāk eina mi chiwui manglā kala awui mirin chi kankakhui samphanga. Kha a khalattana phungphung phungphungla maphungkharar atam chitharan, a khalatta manglā khuikahaila kachungkha shokkap kahaina. Ithumwuili thāda thumpammikahai ngasotnaobingna share masāmithu kaji kachungkha shokhaira. Zatvākida khalei atambung mirinliva, ithum mipā hi darkarda lei jiakha ngasotnao eina ngasotnao share hāngshok hāngzang sāmingaroklaga, ithum seihā sākhangarum atam chi khuikāsi kajiya, Varivarawui wungram reisangmeira. Kala thāda hili rākazang eina Tangkhulnao ithumwui mirin, ringkaphā atam mangli, oh sorry, ringkashi atam mangli Varivarali kaphā thāda lashankhuiya. Ringkashi atam mangli ya i seihā kasā maningla, apong khangatei maleithura chang kaji thāda phaningkhuilaga, khanang haira, vānhaira, chothaira kaji eina missionaries bingli ili seihā kasāmilu kaji, ithumli seihā sāmilu da porāda khalei hi, khanang kahai atam chitharan, chot kahai atam chitharan, pokharāna chungmei. Kha ringphāda leilakha atam chitharanlila ya Varivarali ningshiya, Varivarali ningshinaiya, ringkaphā atam, kakhanang kakazāla maleingasaklākmana da Varivarali masotmingarumsa da hong seihā sāngarumsa kaji hi kayākha ringphā mataimeira khala kajina. Chieina zatvākida khalei atambung mirinliva ithum kakhanang atam tharanla pokhuisa, ringkashi atam chitharanlila Varivarali masotmingarumsa kaji hi hāngngaiya. Missionary akha sāda malung ringlāk kahai akha khani leiya. Khare sāda i khanang kazā haira kaji eina ili ngahāmi khavai iram ngainganao khipākha maleikasā. Iramnao ili ngahāmi khavai, ili hospital li thanvāmi khavai khipākha maleikasā. Tangkhulnao iwui ngasotnao khipākha maleikasā. Church wui kathānbing, welfare society wui kathānbing maningla khangatei khipākha maleikasā kaji hi khanangmeithui kaji akhana. Kaji kathāhao, khiwui vang eina rāhao, i yaruili mazangthumana. Iramnao, i ngainganaowui alung chili, asang chili i mazangthumana. Tangkhulnaobingwui zatda khalei chili i mazangthumana. Ina chili makazang chiwui vang, i khanang kazā kahai atam chitharan, ili ngachonmikhavai khipākha maleisāthumana. I ringphāda leilakhava, i shapa, mili mazanglāklala i okthuipaiya da phaningsāya. Kha ithumwui mirinli chikathā tarākha shokpapama. Chieina ithum ringphāda leilakhala, Varivarāwui yaonaobingna, Varivarāwui mina kakazip apam, yaruina kazat apam chili zanglaga ithum khokkha sāda chithāda zatsa. Chithāsi chi ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, ithum ringphāngarum, ringshingarumda kachot kachāng phungkhangarum atam, ringkaphā atam sālākra. Kakhaneli, ithum kakhanang kachot kachungkha samphangda thuikahai mirinli, khi zāsikhala, khi mangsikhala da thāda maphākhuila, mathāda mapi mapamkhuila leikasāwui eina, ithumli Varivarāna phākhamei apong chi khuirāmida, ramli ungkhavai da apong chi khuirāmila ithumli chingri eina ram thānungmi chiwui vang ningshi. Kha arui ithum hili kazangluihaira. Hili kaluikahai eina ithum mirin, na iwui mirin kathāda okthuida lei. Missionary sākada tui hi hāngchiphunngailāka. Na ina kathāda okthuida lei. Nana rida ringkasā Mumbaili kakhanang kachot marāranglakha atam chiwui thāda okthuifuka. Or chi maningakha, chiwui eina tamkhuilaga lesson sālaga zatvākida khalei atamli, thāda mathākhamei alung chili okthuira, iwui hi yonhaira, nguihaira da phaningkhuilaga okthuilikhala kajina. Leikashiya Tangkhulnaobing, ithum zatvākida khalei atam pung mirin pa hiliva, thuikahai atamli nawui iwui makakashung mirin chili okthuisālala chi malaihailaga, ara zatvākida khalei pa hili kharin leilāk eina Varivarāli ngacheelaga okathuiya mi avāva ngasāsa kaji hāngngaiya. Ithum mission ot mangā hakmeisa jiakha, leikashiya church member nathum saikorawui seihā kasā, kala nathumwui katom khami chi ithum atam kachida kahaoda lei, atam kachida ithum seihā sāmingaroksa kaji hāngda hina ngachanghaowa. Missionary bingli seihā sāmikhavai atam hunna ithum khuikare. Chieina preiva ngarābingna kashokmilu cho. Okay, Chihānngamei eina Pamthar, kala Lemmi eina Yaothingchon, langmeida Songkachan hi ngarān mahungda leiya hi. Varivarāna mayākhami lungli ala thāda partner samphangda kazat kaji hi. Kha yaronnao akha sāda hithāda home missionary sālaga otram ngathāda khalei hi ringphālāk. Thuikahai atamli ngalānao solemn zangsai. Hithāda ithum, athumna, athumwui kashap atam lan yang pangshap khuishoklaga otram ngathāda khalei hi changkhat ringphai. Yaron ngalābing hithāda kazang, kala preikhara kazang hiwui thāda ngateihāng kahai hila leilāka. Thāda ringphālāka, nathumna tang hili lumlāk eina thānmida khalei hi, church katongana ringphai, aja ithum katong ngarumlaga, thāda ringkaphā phongshok ngarok kala leikashi chi chungmeida khi kasā chi ithum ringphāmei khara, kathāla rāzangda khalei ithumbingna tongwui mahut sāda rāzang kahaina. Nathumli seihā sāmira, tailāk eina church da leishida lei kho, seihā sāmida lei kho kaji hi, thāda ina missionary bingli pānglan kateo mingaiya, preiva ngarāwuila otram leida lei kaji, aruiya, arama eina khangminao hakhaida chi arama midimra se ba chi. Kha ina arui hi, okay, Chihānngam. So, ithum hunna kha seihā sāsa. Leikashina pemting kahai Avā Varivarā, narao ithum saikorali nana otram ngathākhavai chihokharāna. Chiwui alungli Tangkhul Baptist Church Mumbai li leida khalei yaonaobing kala Varivarā nali matheirang kaji, ashangvali mazangrang kajibinglila phākhuilaga hungkhavai, nana hithāda missionary kapangsanglaga, nana hokhuilaga, athumwui wuklungli manglāli leikashi kakahao sangmida, hikathā opportunity khamiwui vang kachangkhatta nali ningshiya. Proho, nana lumashanmida, aja rāshungda nana thānmi kahai hi, ithum shānkhuilaga nali ningshi katheiya wuklung sangmilāklu. Atam atamwui darkar kasā nana ngarānmida, aja nganingda khaleiya nawui naomayara, Chihānngammeiphok eina preiva Pamthar, hithāda lungsanlāk eina otram ngathada lei, nao khanila nana somida, mathang mathang zatrāda khalei hiwui alung hili, mi kachungkhawui mirinli sokhami ngasāhaira kho, mi kachungkha Khristali theikakhui ngasāhaira kho. Proho ningshiya, chara tākahai, seihā sālaga khuktilaga nawuili pokahai, kalikhala aremma maningmanei kaji ithum shānkhuida lei kho. Aruila zatvākida khalei mataimeida nana shimkhurli somilu, nawui leikashi pangshap mataimeida tāshungmilāklu kaji hi seihā kasā eina ngasoda poda lei kho. Varivara nawui rao Lemmy Khamrang eina apreiva Yaothingchonlila Varivara nana lumashanmida, hithāda mathang mathang mangā pheikar khuingasakda khalei hi kayākha ringphā to. Proho nawui leikashiwui alungli nana sākāmi kahai shimkhur hila mapung phāmeikharda zatvāda, Avā Varivara nana lumashanmida nganaoshap naola mimilu, kala manglāwui kakahao chi sangmida, chungmeikharda aruila hokhuilui khavai nana ngachonmilu. Kum hili thanrāmi kahai vang ningshila mararmana, aruila mangā pheikar nawui pāngli horsangda lei kho. Mi kachungkhawui chara mit khami, kala mi kachungkhali ngachonmi kahai hi kachangkhatta ningshiya Proho. Nanala ningyāng khaung ngasālākda leira da shitsangda lei. Nawui naomayara Songngachānmuinaowui mirinwui vangla nali ningshida masot chigatda lei Varivara. Yaronnao akha sālaga nali otram ngathada khalei, atam yang khuishoklaga otram ngathada khalei hi kachangkhatta nawui leikashi chi mataimeida tāshungmilu. Yaronnao sāda yang pangshap leilaga kachangkhatta lungsanlāk einala otram ngathachingranu. Kala Varivara nana mayākhami atamli shimpan khavai nana ngarānmida leiakha Varivara kachangkhatta right partner chi samphanglaga thaklāk eina shimkhurda sākā khavai ithumwui seihāna. Kha Varivara otram ngathada khalei hiwui alung hili, athumna area apam ngatei ngatāda pamda khalei hili, nawui leikashi lukhamashan tāshungmida aja rāshungda ngayur rāmida khalei thāda, zatvākida khalei atam hila ngasomiluishitlu da seihā sāda lei kho. Proho shimkhurbing, preiva ngarābingna hithāda katommilaga zatda khalei hiwui alungli mangā khuida khalei hi aja eina matanghailaga mathang mathang zatvāranu. Kala ithum khangatei ashangva member kachivanala seihā kasā eina ngasoda katommi theilāk eina katommida zatvā khavai nana ngachonmilu kaji seihā kasāna. Proho, nali otram khangatha yang darkar sāi, lan darkar sāi, awor darkar sāi, atam darkar sāi, thangthangwui darkar kasā nana ngarānmichingda, Proho, sufficient sālāk eina nana nganaomilu. Kala mibingwui mangāli khanganing atam tharan, matui kashok tuiyār chi aman saklāk kahai tui matuishokta, Proho nawui Manglā Katharana athumlila yuikakhui samphanglākranu kaji hi seihā sāda lei. Thangkhamei awor sangmilu, kala Avā Varivara mi kachungkha hongda khanaowa zimiksholi mai kakā, mai khayā samphanglākranu kaji seihā sāi. Church malingmeiranu, church somida nana mathang mathang mataikhamei ngasāngasakmilu, langmeida khanuithot, yaronnao, ngalānao, prei gahar kachungkhala nana mataimeida ngarumsangmilu da seihā sāda lei kho. Ringphālāk haira, Proho nana somilu, ithumli ngatangkhami Jishu Khrista ming singda kapona, Jishu ming kharing sāchingranu. Amen. Sangmei otram ngatha ringphā mataimei chi hi ithumwui leikashiya home missionaries bingli kakatom sāda akshida sāchiphunluishitsa. Varivarali otram khangatha hi sāngmei khangai sāngmeiakha boring masāla, kha ringphāmei khangai ringphāmeiya kaji hi choir bingna lāsak eina ithumli katom mihaira. Sangkatta ringphāi. Ithumna Varivarali otram khangatha kaji hi Varivarali nganaimei, Varivarali ngasikmeida kharing atam tharan, Varivara hi khipākhala da ithumna theihaokada khangayam chi mathāmada theikashina. Kha Varivara masangla thāda amingwui vangmang otram ngathahairakha chothaowa, boring sāowa, kala burn out sāowa. Varivarali ngasikda leilakha eina tangda chiwui ringkaphā chi experience kasāna kajina. Chiwui vang eina ithum katonga hi shānkhui theilāk eina shānkhui khavai hotnāki kajina. Achiva ithumna John chapter 20 wui 19 wui eina pālaga ithum kateokha Varivarawui tui hi yangtā khavai sāra. Matailāk eina church na mission day mayonda khalei khiwui vanglākkhala jiakha, Varivarawui chānpao ngayaoda khalei, Varivarawui tui ngayaoda khalei hili ithum mi kachivana sharuk khuilaga, seihā sākhami eina, maningakha yāngkhaleibingna yāng eina khuishok, lankhaleibingna lan khuishoklaga ithumna Varivarawui tuili hāngkahai, Jehovah ki kaji khipāna chihora, church na chihora, lankhaleibingna chihora. Kala Varivarawui tui hi kachikathābingna athum willingly vālaga Varivarali otram khangatha, Varivarawui tui ngayaokhami atam tharan sokhami samphangki. Chiwui vang eina aja member kachivana missionary arui ishiwui, arui chang ishi family kathum mang leidalei. Changkhatta mati lei kajina kha lockdown wui alung hili ithum masamphangrarmada leidalei. Ina hāngda khalei phāva, hibing hina ithumwui mangāli zatlaga athumna otram ngathadalei. Kha athum mangli chihānsi kaji ithumwui church hi kayākha thakta growth leira to. Kha Varivarali kachangkhatta mi kasangwui alungli ithumna seihāla sāngachonmi, katomla katommi, Varivarawui tui khami kaji hi ithum kachangkhatta leilākki kajina. Arui ithumna yangngarumki kaji hi, hikathā halaga Jishu Khristawui thikashura sākhangathabingli Jishuna personally ana rāsamphanglaga athumli charge kasā tui, athumli commission kasā tui pamna, ithum hi yangngarumra. Chieina point kathum sāda yangdara, ina rimeikapta seihā sāki. Proho, nana lumashanmida, nawui kharinga tui hi ithumli mathingrik eina theikhui ngasakmilu. Nana lumashanmida, phap katā samphang ngasakmida, Avā Varivara, nganā kakhui eina otsak eina sāshokshap khavai ngachonmilu, pangshap sangmilu da Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen. Khare point li, turning fear to faith. Sākhangathabing hi, ara Jishuli sāthat kahaiwui thili athumna ngacheelāk eina leikasā chi, ara khangachee eina kasang mataisang ngasakhaowa kajina. Khangachee mahutli. Ina John chapter 20 verse 19 li hithāda kapihai. Now, when it was evening on that day, the first day of the week, and when the doors were shut, where the disciples were together due to fear of the Jews, Jesus came and stood in their midst and said to them, "Peace be to you." Laga 20 li, and when he had said this, he showed them both the hands, his hands and his side. The disciples then rejoiced when they saw the Lord. Hili kathākhala jiakha, Jishu Khristali sāthathaida, ithumna, ithumwui calendar liya Friday thang honni chifuhaira. Sabbath athumwui Saturday hi ungpamlaga Sunday ngathor thak hi Jishu ringhaira, ringshokhaira kaji katongana khararchanla sā, kala athum sāda, Peterlila sākhangatha kaikhala chitheino. Chithang, Sunday thang honni mi akhum phangāli Jishuna appear sāniwo. Chieina arui ngayā hi, ngayā shong sākhangathabingli rāsamkaphang atamna hili. Kha athum hi khangacheeva kachungkha lei, niwa maram athumli Jishu Khristali sāthathailaga, chili matanghaila, katongaila sāthathaora da phaningte. Jihudibing hiya kayākha sāshikhala jiakha athumwuiya, thāda ithumwuiya Varivara, Old Testament li athumna shitsang kasā Abrahamwui, Moseswui Varivara chi makhaning khangatei kharā hiya masāpaimana kaji hi saklāk eina hailaga athum, ithumna pāhaira. Temple wui police ngavai chi, temple guard. Chieina atam chiwui temple chi mayon kasābing hili athumli thāda pangshap haklāk eina miya kaja, anybody, kachikathā mi akhana Israelnaobingwui Varivara hili chipatlaga khangatei dharma khuirāakha, chibing chiliya athumna sāthatla sāthatpai kajina wo. Chieina kathākhala jiakha hili hāngda khalei pava, athumbingna sāthathaipaishina, kala rekkharek haipaishina chiwui khangachee chi lei jikho. Maramva kathā jiakha athumwui kathānna Jishu Khristali sāthatkahai de. Jishu Khristali sāthathailaga khangateibing hila mathang mathang pharāhaora chi khangachee leihaida athum hi ngathumda pamei chi. Ara sākhangatha hili athum tharā. Ara hiwui ngachaili Judas Iscariot va khak thihaira. Chieina Thomas mazangsāna hili. Kha ara hili ithumna kapā atam tharan kachi apam zangli khala chi ithumli disclose masāmana. Arui John wui account hili. Kha ithumna phaninga hiya kachangkhat upper room chili da leira. Jishu Khristana Last Supper kakhui apam chili. Athumna ngathumda chili pamlaga athumna doors were shut kaji hi Greek li kachangkhat lock sāi kajiwui sense leida leida. Chieina athum thāda ithumna khamong taksang kahai mang maningla thāda chetlāk eina rāhaipaishina chi khangachee chi leihaida athum hi chetlāk eina cheksinlāk eina ngathumda pammu jina wo. Hili kachikathā mina khamong knock rāsāsi kaji athum hi ngacheena haoki jina. Kasāla sāna atam chili. Chieina athum chiwui khangachee chida. Sākhangathabing hili Jishu Khristana Varivarawui tui tamchitheikhavai, kala nathum hi mathang mathang hāshokki kaji kho kaji hāngda mathiranglaga ithumna John chapter 14 li kapā atam tharan. Kha thālala athumwui ningli chi sāvāra kaji maphaning, even sākhangathabing kaikhava khai phālaga athumwui profession chili zat haophok leikahai de. Kha ara hili athum hi ngacheelāk eina pamda leilakha, kathā jiakha chiwui alungli Jishu Khristana khamongla knock masālākda lāk sāda rāzang kajina wo. Yang ara chi rākazang atam tharan athum hi kathā marao. Khiwui vang eina Jishuna hili, "Peace be to you," da rākahāng khala katamli, athum hi Jishu hi mangāli rākhaning atam tharan ngacheeda. Ithumna ajakumwui ithumwui theme li khikhawui eina, Peter li, cho arana jahaz marikhong eina shoklu. Ja, shoklu, chili mapamzingpaimana kajina. Peter na awui faith chi exercise sāda kha, chi mashokranglaga athum hi Jishuna tara tungli zatkharā atam tharan, chipi kada ngacheeda athum hi ghost. Chipi rāhaira, manglā rāhaira athum hi ngacheeda. Chieina Jishuna, ai, mangacheealu. Aruila hili, thāda maphākhuilākla alungli rākazang athum hi ngacheeluida. Kha chili ana mangacheekhavai, ana kathā rākha, hai nathumwui alungli chingri hairanu, mangacheealu kaji hi. Hiwui khangachee hi ayur khanina ngacheena. Akhana kathā rākha, athumli temple wui police bingna tukkhuihaipaishina, athumli shaothathaipaishina chiwui khangachee lei. Number 2 li kathā jiakha, arui Jishuna chili rākazang hi manglā thāda ya, hiya supernatural rākharā haida khangachee. Atam chili matheimana, athum mangna ithumna theiwo. Thāda matakhak kahai pangshap akha leihaiakha, chipi pangshap haida. Chipi haida, chipa hi ithum phaninghai manda. Hi, Varivarana haida kaji maphaningda. Thāda ya, khamong kengda akhon sāakha, chipi haida. Chipili nganailāk eina leihaomo ithum hi. Maningakha thāda, kharar ngahongli zatla, thingphang tātunglaga maningakha akhon teoshoka, chipi haida kajipa hi. Varivara haida kajipa ithumwui ningli makharai khiwui vang khala kaji. Ithum hi chipi teo nganaimei jiakha da phaning. Hili tākam eina Jishuna awui azak khuilala athum hi ngalāngda accept masārar kajina wo. Chieina athum hi ngacheekahaina Jishuna, chingri hairanu. Jishuya, chingri hairanu. Chingri hairanu chi, chingri hai wungnao da. Hi ana reconfirm sālui sālui kajina wo. Laga kathāda kha John chapter, arui same chapter 20 wui 20, verse 20 li kapā atam tharan khi hāngna kha ana, cho, rāyanglu, iwui apāngli. Ha, iwui apāngli yopina shaokasān chi, kala iwui arili, arapli kazei eina kharung chida rāchithei de. Khiwui vang khala kha, ina sāda khalei hi, i hili rāda khalei hi, manglā maningmana. Manglā maning hi kachangkhat iwui phasā ringshok kahaiya Jishu ilākte, hili yopi shaokasān akhur chi leilākte kaji hi Thomas mazangsā jina wo. Ithumwui ngachaili Thomas kathā maleilākle to. Yang thāda, marakhali ya, Varivara ithumwui ngachaili leilāke, chilala ithumwui thāda ya mashitsangngaina kaji khalei jina wo. Chieina Jishuna chi kahāng atam tharan, ara athumna hiwui akhur chi theikahai atam tharan, the disciples then rejoiced jide. Ya, athumna chi kathei atam tharan ringphai chi, achi pa hiya makashoi ithumwui Varivara chilāke kaji athumwui ningli leikahaina wo. Chieina athumwui ringphāna mathānna. Khiwui vang khala athangwui athumna kakhanang khangachee khiwui vang khala, ya, ithumwui Proholi sāthathaire, ithumwui Proho thihaire. Ara ithumwui shitkasang hila athumwui Jishu kathi atamli athumwui shitkasangla thinar kahaina wo. Khanangna haida kaliya tangra, ithumna John chapter 14, 13, 14 kapā atam tharan Jishuna, i zatura kho, hithāra kho, hithāra kho da kahāng atam tharan, ya, amei, na kali vākida? Ina Avāvawui pamli vālaga pamkhong, kala nathumwui shim ngarānhaora, athum accept masārar jide. Thāda athum hiya, Jishuna hānglui, hāngluilala, da aruila hili athum hithāda tanghaira da phaning kasāna wo. Kha Jishuna ara akhalatta ringshoklaga awui apāng chi rāchithei atamli athum hi ringphālui kajina wo. Varivarawui tui ngayaoki kaji hi chotlāklaga, marakhali ithum hiya burnout sākahai atam tharan, as, chonthang ithum home missionary yurpamlaga, songkachan ara field kathar kharli pamhaida, mi hila, family hila maleimada, kathāsi to kaji hi teokha ningkha kharik leida leite. Ang ara kaikha ungkahaibing marārang kajila zanghao. Chieina, thāda ina kahāng kathāda kha, hikathā atam hili haophokluiki kajiwui struggle kasā area la lei kajina, challenges hi leilāke. Athang nathumna share sāhaire. Lockdown wui alungli kala arui ithum sālui hi challenges tarākha lei kaji mashungna. The mission wui ot hili thāda time to time ithum challenges tarākha leina. Kha Varivara Jishu Khrista chi thikahaiwui eina ringshok kashapa, kala nalila Varivarana pangshap mikashapa chikathā Varivara kho, ithumna khorumda khalei, ithumna sheba sāda khalei Varivara hiya, hi yoppi eina kala kazei eina runglaga thāda yuishokhai, yuikhui kahaiya chikathā Varivara kho kaji hi mamalaipaimana jina. Leikashi ngarābing, aja ithum Sunday, Varivarawui zimiksho kaji hi nawui vang kayākha important sāto, iwui vang kayākha important sāto kajina. Kaikhana Sunday hi pikhui khavai, rest sā khavai. Ishi ngachaili pingai mazanglāk. A kashing kaning ka. Phazā khuicham ithum thāda lecture khanganā hi pingai de. Pi phāda ya. Athum darkar sāphalunga thāda pāngkha ari, kashan nao tarākha haimida lei, thāda chi. Kakhuilaga, thāda hunna kaya, samkhuilala. Sunday zimiksho hi, thāda weekdays hi ot sāhaida yang Sunday thang hon ne pingaila. Laga kathāda khangatei thang hon ne ot vāra chiwui tension leihaida, kha Sunday thang hon ne zang, ot mavāmana thāda ngathorla huilāk eina thuipaila. Laga ngathor huilāk eina thuihaida ngashunla pingailuila. Ngasam khavai ka, maningakha, thāda recreation, thāda achava yaothuira. Family yaothuira. Yaokathui zimikshola. Maningakha, hapta peida ot masākhuithu kathāra, ungkapam hiliya, thongthang katong hi sāmathāla hamla kashutra, kachonna ngashira, thāda hila bill payment, suti ne kathālala ithumwui losangki kajibing chi. Grocery makhaning katong chi, hithang hon hi losang khavai, makeup sā khavai da, hotnalaga Sunday hi nawui vang hectic sāmeithui chi. Sunday hi thāda nawui vang ngalangzāmeithui yang sāda leila chi. Kha maningakha, kachangkhat Varivarali ithum seihā sālaga, hiya Varivarali khokharuma zimiksho kho kaji phaninglaga, Varivarali commitment mathālāk eina mili khala jina. Varivarali ithum spend kasā kaji hi marakhali lecture khanganā mang maningmana wo, kha ithum Varivarawui tuili meditate kasā hi Na thāda Sunday li, ithum Sunday hili kayākha, atam kayākha Varivarali spare sākazang do? Maningakha Sunday maninglala, zimiksho hi na Varivarali kayākha spare sākazangda lei do shine. Hardly. Thāda ithum chotlāk eina tandi thāda Varivarawui tui hi pālaga, Varivarawui tui hi ithum thāda tandi thāda kasā hi Varivaranava ningyāng maungmana wo. Kha kachangkhatta Varivarawui tui hili ithumna nganālaga fellowship leilaga kharing kaji hi ringphāna Varivarana. Chiwui vang eina aja hili Sunday zimiksho ngasinram hili Jishuna athumli rākahāng atam tharan thālaga athumli revive sāngasakra wo. Hey, nathum thāda Varivarawui presence Jishuna azak rāchitheilaga athumli tangkahai maningmana kaji hi ara hili rāhāngna. Kha matailāk eina ithumna athang ina hānghaira. Ngacheelāk eina leikasā chiwui eina Varivarawui kharinga chānpao khayui, chānpao khuirālaga ithumli faith mataisang khangasaka atam occasion lāka kajina. Kala ara mathangli kathāda kha, kakhane point li, turning ending to beginning. Turning ending to beginning. Fear to faith, ending to beginning. Kathā, ara athumna zingkum kathum tangkhai hi mayurā kahaida ina hili 21 chi pāga, John 20:21 chi. So Jesus said to them again, "Peace be to you. Just as the Father has sent me, I also sent you." Jishuna ali athumli zingkum kathum tangkhai hi ngayur pamlaga hithāda kachungkha tamchitheira. Ara chieina thāda athumwui ningli a course hi tamkhuihaira, kuphaira da phaningda leira. Laga chimang maningla ara chili Jishuli shaothathaira. Cho, ara ithum kupserhaira. Maybe we are at the end of the rope. Thāda, ara ithum hi katharan khi rāshokni khala da athum hi ngaraida pamda khaleina wo. Hope kuphaira, athum ngacheehaira, athum kayāng mashokrangthura. Kha Jishuwui kathāda kha, ana achonthang ringda leilaga, ana miracle sālaga athumli chiho kashok chimang maningla kha, ai, aja i thikahaina tangkahaina, hina haokaphokna nathumwui te. Jishuna thikhami, kala ithumwui vang sakmeikap kaji situation li khuirāda khalei hi. Lockdown sāda khalei ithumwui vang a beginning na kajina. Hāngda khalei pava. Nawui sakmeikap kajili Varivarawui haokaphokna kajina. Leikashi ngarābing, nana, na khalattana shappai da hotnāda leila, kha nathumna Varivara nali mangachonmana, intervene masāmana. Thāda sāra nana, nawui paisāla sakkai da lang, sotnaoli akhui, avāvali po, maningkhala nawui thāda, khi meikhala khalei katonga chi phākhuilaga, yang thāda nana sākashap eina sāser lei, Varivara khi rāzangra? The moment you said, "I am done," iwui maleithura, i khikha maleilumana, i pangshap maleilumana, katamli, Varivarana awui pangshap chi haophoknao no. Yang ithumna sākhaira situation atamli Varivarana haophoknao no. Jishu thihaira, mikumowui perspective li, even Chipeenala mathānda manusai te. Chipeenala mathānda, cross li thikahai chi mathānda manusai te. Sākhangathabingla kathāda sāhaora kuphaira kaji. Kala chili yuikashi pāngmonbing, Pharisees bingla, cho thihaira ithumwui sākashipa chi da thikahai chili, ara kathāda kha ana, cho, ina nathumli arui kachihona haophokda lei Jishuva. Yang laga kathāda kha, ali chihoda khalei hi khiwui mong eina chiho, Avāvana ili kazingram eina chiho kharā thāda, ina nathumli chihoda lei kho. That means, ithumli Varivarana missionary sāda chihoshokda khalei. Kala missionary, home missionary bingmangna ithum Vareshi katongali Varivarawui tui ngayaoshoklu da Great Commission mida khalei hi. Khiwui manner eina mikhala jiakha, Avāvana Jishuli chiho kharā thāda, ithumlila chihoshokna wo. Chiwui vang eina aja ithumna hāngda khalei pa hiya, ithumwui mission hiya, on mission with Jesus Christ today. Ithumna sāda khalei hi, Jishuli ngayurlaga, Jishuli ngayurlaga sāda khalei, ithumna kateokha mangla chotda, ngayā kateokha chotlaga ithumna phunghai chi, khiwui vang lākhala jiakha, Jishuli ngarumlaga ithum zatda khalei kho. Nana mission wui vangda paisa khuishoklaga account eina kateokha khuishokda khalei chi, Jishuwui vang lāk kho. Jishuwui vang. Namangna imangna kasā maningakha, Varivarana approval leilaga, Varivarana ngayurlaga, Varivarali ngasolaga zatda lei kho ni. Kala chihoda khalei hi, Jishuna nali ili personally kachihona. Disciple bingmangli maningmana, maramva chili pamngasai, athummangna khangateila pamsāna. Laga arui hili hāngda khalei hiya, ithumna Matthew 28 wui 18 to 20 pāta kathāli Great Commission miki kajiwui, chiwui khikha te. Chiwui mangā mamiranglaga ara hipa hili athumna miki kaji chi. Ana hili khi sāniwo, charge sāniwo. Ya, hāngda khalei pava, i Avāvana ili kachiho thāda ina nathumli chihoda lei. Vaolu, cho, go, kajipa hiya. Sākhangathabingli hili rida charge sākahaina shini. Chiwui vang eina aja ithum katongali charge haira. Atang home missionary kathumna hili shoknganinga kathālala athum mang ithum katongali Varivarana mikahai chi kathāda kayākha cheksinda ithumna sāda khala kajipa hi ithum yangngarumra. Kakathumali, turning inadequacy to adequacy. Yeah, from fear to faith. Chieina atangwui fear to faith kala ending to beginning, laga arui inadequacy to adequacy. Ithum khalatta hi, ithum khalattawui pangshap manga mashapmana wo. Kha hili Varivarana ngachonkhami china ithumli chipui ngasakna wo. Ina hili 22 chi pāga. John 20:22. And when he had said this, he breathed on them and said to them, "Receive the Holy Spirit." Laga 23 li, "If you forgive the sins of any, their sins have been forgiven them. If you retain the sins of any, they have been retained." Ara hili 22 li hāngda khalei pava, ara ana athumli khi hāngda kha, khaksui sangmi jiko, khakha bread, ha, da khakha sangmi jiko. Laga ara, cho, Manglā Kathara khuilu, da kahāngna ana. Da Vareshibingwui tungli Manglā Kathara khami hi katharan milāk khala jiakha hiya Day of Pentecost li. Varivarana Manglā Kathara chi milaga ithumwui alungli indwell sāi. Chithang hon tālaga matakhak hai sālaga mibingna speaking in tongue la sāi, prophesy la sāi, apong ngatei ngateida sāi, matakhak hai thei. Kha hili 22, verse 22 hili Jishuna rilāk eina atang ina hāngngaira. Pentecost marāranglaga rilāk eina athumli, ha, da khakha sangmi jiko. Katharan do. Atamli semkakhui atam tharan, Varivarana ngalei eina semkhuilaga chili awui khakha chi, khaksui sang, khakha sang chieina mi ngasāhaowa te. Ringngasaka te. Kala ithumli Varivarawui tui hi inspired, Varivarawui Manglā Katharana hi kasatlaga kakapina, laga kathālaga kakapiyabing, khikha prophet bing, maningakha apostle bingli Varivarawui Manglā Katharana breathe sālaga khaksui sangmilaga athumli control sālaga athumna kakapina da hāngda lei te. Hāngda khalei pava, hili athumli kachangkhatwui Pentecost zimiksholi tāsāhailala Jishunava sākhangathabingli Varivarawui Manglā Kathara chi hili mikahaina da. Cho, Manglā Kathara khuilu. Hiwui sākhangathabing hi athum huikhami samphang kahai mang, except Judas. Khiwuivang Jishuna hāngda, nathum rivāhaira, kha akhama, nathumwui ngachaili marivārang kajibing, Varivarali theishingkakhui, pheokakhui maleirang kajibing chi matheithura. Kha chi maningakha kateibing chiya, Jishuna chieina athumli Manglā Kathara chi khami atam tharan, yanglu, ithum khalattawui pangshap, ithum khalattawui theithangkhamei hiya sufficient mathānmada, Varivarawui Manglā Kathara chi ithumli khakha sangmi kahai atam tharan ithum hi pangshap leiki jino. Chiwui vang eina missionary bing, pastor bing, Vareshi ithumbing, ithum khalattawui thangkhamei awor eina sākahai atam tharan, thāda ithum hi kali kali adequate masā, adequacy, ithumli shaphaira, sāpaihaira kajipa chi maleimana kajina. Kha Varivarawui Manglā Kathara ithumna kachihān atam tharan, Varivarawui Manglā Kathara atamli, ana ngachonkhami atam tharan ithum hi pangshap leina. Chieina hili, ina hili choir binglila hāng, laa kasā atamli Varivarali ithum polaga seihā sālaga pokhui chi important sāi. Tune tamkakhui, ithumwui pheikar ripripda kasā chila important sālāka. Kha at the end of the day, mibingwui manglāli matuimiki kaji khi jiakha, seihā sākakhui, Varivarawui pangshap kakhui, Varivarawui Manglā Kathara ithumli khakha rormi kahai atam tharan pangshap chi chili khaleina kajina. Chiwui vang eina hili hāngda khalei ana, cho Manglā Kathara khuilu, kala Manglā Jishuna khaksui sangmiya kaji chi, khakha sangmiya kaji. Ithum chiwui pangshap chila hi kayākha ringphā to, home missionary bing, kala Vareshi ithumbing, kathānabing. Kachangkhatta aja ithumna Darkar sāda khalei hi darkar sāne. Jishu Khristali personally samphanglaga ana ithumli kakha sangmilaga, chiwui pangshap chi milaga, Manglā Kathara ithumna khuisang kahai atam tharan, nana kasā sā katonga khikhala mathei, laa sālapai, Varivarāwui tui milapai, thāda zatda khalei katonga chili Varivarāwui pangshap eina ngayurlaga sāki nu. Hi important sāi, nawuili, iwuili aja hi maleili khala sini. Akhana, hili ithumna 23 kapā atam tharan mi kachungkhana hi tuiyār hi misinterpret sāi. If you forgive the sins of any, their sins have been forgiven them. If you retain the sins of any, they have been retained. Ara hi kaikhana kathāda kahiya, nathumna, pastor bingna, priest bingna, kathānbingna nathumna morei pheomishappai kaji hi, athumna interpret sālaga church na morei pheokhamiwui sharuk hi sān. Kha kalikhala mamayāmana. Maram morei pheokhami hiya Varivarā mangna pheomishappai. Apostle Paul na pao tamchithei zatda leilaga, ya, ali kameonei da, maram khiwuivang khala jiakha, poisonous sālāk kahai pharana khamakei atam tharan athum mathi kajila. Miraculously Varivarāna save sāmi kahai, chikathā miracle chi katheina athumna khorummi de. Kha Apostle Paul, hai, ila mikumonei, ila mikumo nathum eina i ngaraichai. Ili makhorumpaimana da. Worship accept masāmana da, accept Jesus Christ. Jishu Khrista mangna worship hi accept sāi, Jishu Khrista mangna morei pheomi. Ithum kalikhala morei pheokhami, ithumwuili maleimanei kajina. Chiwui vangna leikashi ngarābing, hili hāngda khalei, hili, "If you forgive the sins of any, their sins have been forgiven," kaji hi. Ithumna athumwui morei pheomishappai kaji maninglākmakho. Mi khipānakha mikumowui morei mapheomirarmana, Jishu maningla. Kha hili ithumna khuikapaiva, ara Jishu Khristali khuisanglaga, Jishu Khristali khuisanglaga, kazingramli zangkapai pheokhamiwui sharuk chiya kali leikhala ithumwui apāngli leiwo, Vareshibingwuili. Maram ithumna Varivarāwui tui hi hāshoklaga, tamchitheilaga, gospel chi hithākho da hāngkhami atam tharan, khili gospel, arui hi mission ngayaolo da commission mida khalei chiya, Jishu Khristana thikhami, ringkhalui, pheokhami ot hi ithumli tamchitheilo de. Hi ithumna hāngvāakha, shitkasang chili response kasābing chi, athumwui morei Varivarāna pheomira kajina. Ithumna directly pheomiki kaji maning. Or in other sense, church as a whole na, thāda ithumli church wui discipline, yang kachikathāna morei sākahai atam tharan cho, athumli khalaphaolo, laga matailāk kahaiva athumli yuikhui khavai. Paulna kahāng awui theology li khi hāngda kha, athumli tuknar kahai, athumli exclude sākahai, oi, haida khalei, discipline haida khalei hiya, athumli morei china ning ngateikhui khavai kajina. Kha church na morei pheomi kapai maning, mikumona pheomi kapai maning. Kha ithumna athumli discipline sālaga ngacheikhui khavai opportunity khami kaji chi sāpai. Kha matailāk eina hili hāngda khalei papa, arui hiwui context li hāngda khalei papa, Vareshibingwuili nathumna Varivarāwui tui hi ngayaovālaga athumna nganākhuilaga response kasā atam tharan athum chi kharing samphangpai de. Thākha mi akhawui kharing eina kathi, meifa kazang eina kazingram kazang hiya nathumwui apānglila kachungkha leiwo. Maramva nana share sākhami chi, nana hāngkhami chi athang nathum kaikhana share sāhaira. Mi akhawui problem leida depress sākahai, khanangnā kahai mibing chili nathumna ithumli hāngngachonlaga, seihā sāngarumlaga, yuikhui samphangakha ithum katongwui niwo. Kha chi maningla, mahāngla ana matheikhuilākla suicide sākahai, khak thikahai mi kachungkha lei. Chikathāwui chi ithum shivamnai, kha chi masāla ithum kachangkhatta chi opportunity grab sākhavai ithum katonga sharuk khuisei kaji hi ithum. Chieina mi akhali thingasakki kaji, mi akhali ngatangkhui kapai hi ithumwuili opportunity haklāk eina leikho kaji mamalaipaimana. Leikashi ngarābing, aja hāngda khalei papa, Varivarāna Jishu Khristana thikhami kala ana ringshok kahai ithumwui morei pheomi kahaiwui chānpao hi ithum katongali hāngvā khavai, tamchithei khavai kaji hi missionary bingli kala every church member bingli ithum hiwui sharuk hi ngaraichāda mihaira kho. Da ara hi khiwui apong eina ithumna mibingli tamchithei shito. Nawuili, nana personally vālaga nawui testimony share sākapai leila, sāupai. Maybe office lapai, shimli lapai, khongnaibingli lapai. Maningakha nana hili, iya direct eina mavārarmanei kha iya thāda shimli seihā sāmira. Thāda chieina, iya, songkachānwui naona sāda khalei kachangkhat thāda Varivarana shichinmilu, aja awui tui matui china mibingli manglā thāda huikakhui samphanglākranu da, rinsik eina kukti zanglaga seihā sālaga nana mavāsāda nana khavā tākam eina nana seihā sāmilaga, ya, maningakha, ya khavā lam vārarmana kha, iwui lan kateokha khalei hi khuishoklaga athumwui zatung zatvāli pharā sāvai khavai, maningakha athumwui kharing kharakli ina ngachonlaga athumli fully ina katommira. Maramva sinā lupā lan pharā maleimada mavāpaiakha, mavāki jihaola, chieina ithumna katommira. Laga athumli pheisā makhalei vang eina kalikhala ot hi thāda khanuk mashunun ringngasakmara kajiwui spirit leilaga katommida leiakha, excuse, nala chili sharuk khuilākda lei. Chiwui vang eina chiwui ot chili ithum member kachivana sharuk khuilaga, seihā eina nilala, ot eina nilala, maningakha lan eina nilala, ithum katom khami, maningakha tuikhur akhanimang appreciate sālaga katom khami kaji hi important sālāk. Ithum thāda achakumwui mission day la tarākha khararchan sāi. Cho missionary bingli kayākhana katommi? Makatommilākla. Achakum i missionary bingli katommihaira. Ina missionary bingli thāda SMS eina ina encourage sāmi, maningakha honglaga athumlila, missionary binglila ringkaphā atamlila holaga phazā khangarum, khararchan sākhangarum hi darkar sāi da hāngda leida. Ya, maningmala, thāda khanang haira, chā haira, kazā haira, manglā makathar zanghaira. Rālu, ngayā sailung ho, khi sāhaora, khi rāngaira, khipāna rāngaira. Kha ngashunna horchamli kahai atamla phazāsa rālu dala holaga athumli ringphāngasakila, thāda ringphāda leiwo. Na kahāng, maramva thāda tuikhur akhamang hāngkhami hinala athumli katom khami chi, nana mavālala chi vāda khalei kathā ngaraichai kaji hi na malaipai. Mi akha hi yang panglāk sālala burnout sākahai atam tharan a hi thāda ngazanmeikap chi mi sāhaoki da. Kha ali ithumna katommilaga ana latluida revive sākhuilaga pangakha chi ithum sharuk samphangda khalei da. Chieina aja ithumna Mission Sunday khamayon hina ngasoda, kachangkhatta missionary bingla katom theikhavai ithum commitment la khuisa. At the same time, Varivarawui vang ina sākapai khi lei, Varivarana ili responsibility mikahai member akha sāda, Jishuwui sākhangatha akha sāda ina khi sāran leikhala kajipa chi ithum chukmajara, kaikhava ya, thāda mission li iwui sharuk mazanglākmana da phaningthui kahai ngavāda leida. Kha chi masāpaimana, ithum katongali Varivarana Great Commission mikahaina. Charge sāda khalei Jishuna sākhangathabingli atam chili rākazang tākam eina, athumwui shimli rāzanglaga charge kasā tākam eina, ajala ithumli ana charge sāda lei chi mamalaipaimana. Seihā sāsa. Varivara, nawui kharinga tui hiya ajala, ayāla, akhamala, chiching, maramva hiya kharinga tuina. Sākhangathabingli nana rinsik eina, hey, iwui tui hi nathumna ngayāvālaga mi kachungkha hokhuilu. Nathumwui eina Khristawui thikhami ringkhalui hi mibingna shākhuiranu, kala thihaoki da shimānhaoki kajiwui eina ngatangkakhui samphangda Varivarawui shimkhurli ungzangranu kaji hi Proho nana mikahaiya tui ko, kakasolāk ko. Narao ithumbingna mapung phālāk eina zatvāshap khavai ngachonmilāklu kaji seihā sāhaira. Proho, hili mangā khalinglaga khuida khalei athumbing missionary bingli nana katommilu. Church wui mang maningmana kha okathui leida khalei missionary bing, pastor bing, evangelist bing, Varivarawui tui hāshokda khalei mi kachivali nana pangshap sangmilāklu da seihā sāda lei ko. Proho, hiwui vang eina seihā sālaga khuktilaga pomida khalei, lan eina khuishoklaga, yang eina ngachonda khalei, tuikhur eina katommida khalei mi kachivalila mataikhamei nawui sokhami tāsungmilu da seihā kasāna. Aja ithum ringphālāk eina thāda mayon ngarumhaira. Proho, lumashanmida zatvākida khalei kum hilila mi chungmeida, manglā chungmeida huikakhui atam ngasāngasakminu. Ithumlila kachangkhatta katommida, lungsanmeida zatvā theikhavai ngayurmilāklu da seihā sāi. Church li active sālāk eina mission pledge, mission fund wui vangda support sāda khalei mi kachivalila Varivara nawui mataikhamei sokhami tāsungmilāklu da seihā sāda lei ko. Arui khokharumli rāzanglaga ithum nganākhui kahai, shākhui kahai mi kachivali nawui sokhami makhavāt chi tāshungmilāklu. Ithum hithāda makazipranglaga eina tangda Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Varivarāwui leikashi, Manglā Katharawui yurkhami ngasokhami chi aruina thuilaga tangda michingluno. Amen.